Katongali latluida Happy New Year wish sādalei. Aja 2026 wui khare Sunday hili rāzangda khaleiya Varewui naongarā saikorali Varewui sokhami ngasāranu. Christmas eina New Year kupsanghaira. Church na program sākahai alungli yarui saikorana cooperation extend sālaga ithum Christmas la mapung phālāk eina ithum singkahaira. Kala ithumwui khangareola ringphālāk eina ithum ngareongarumhaira. Langmeida chonthang ithum New Year wui program la Tangkhulnao apam ngatei ngatāda pamsālala, ajava kumtharna jihaida rāserda khalei katonga theilaga ringphālāka. Rāda khalei chili ina pastor sāsālala mi tangkhai langliva mamachutrarmana, matheirarmana, matheilāk kajibingla kachungkha rākahaiya. Chieina Tangkhulnao hi chungkha pamlākda lei hi chinala shākhi akhana. Ithum khamataiya atamli thāda rāzanglaga Varewui sokhami pokhui hi khamataiyana. Chieina chivangla rāngarummi kahaiya saikoravang Vareli ningshi thingkhalangna rāzanglaga Vareli masot chikatda khalei, Vareli khorumda khalei, Varewui ningyāng khaung sālākda leira da shitsanga. Kala hikathā atam mikhuilaga ithumwui Christmas program li khokharum mangli maningla ithumwui khangareolila paiya, kala ithumwui New Year wui program li apong ngatei ngatāda sharuk khuimi kahaiya volunteers bing saikorali arui pung atam hili yaokhomeina ningkashi ringkaphā phongshokda lei. Ithum kachungkhanava khokharumli vāzanglaga ungkahaina, khangareoli vāzanglaga ungkahaina, New Year li ringphālāk eina rāpazākhuilaga khokharum rāzanglaga ungkahaina. Kha man behind leida khalei vang eina ithum mapung hi kaphāna. Chieina ithumwui Christmas wui volunteers bing, sound team, media team, kala aming mapansālala ot hi ungshung khavaida Vareli yangkalaga mina matheisālala ot khakhanglaga otram ngathāmi kahai nathum saikorali Varena somiranu kaji hila vaoshokngai. Zingkum kathar samkaphang ringphālāka, Vareli ningshisa, kala nathum katongala ringphāda leira da shitsanga. Kasikwui vang kathā khala, yangda khaningva kateokha kha mashoknai thāda theiserda lei. Kasikwui vangda leira da shitsanga, kha wuklungliva ringphāserda leira da shitsanga. Atamwui alungli okathui mikumo ngasāhaokida zingkum hi ishi shimkhur vangla ringkaphā khamathān kachungkhala samphang mamanda lei. Atamwui khangachee alungli kashok kazang leiki jihaokida shim ungkhavaiwui ticket la book sāhaira. Chieina ara countdown haophok kahaina. Kachāng akha tangkhai makāthura da ithumli ngayur pamki kaji hi. Chieina leishilāk kahaiya atamla ngasāda lei. Ajakumwui theme hi ithum calendar li miss sāhaira. Kha ishi deacon na machuklaga aja hili rinda khaleiya, New Year li rinda khaleiya, finishing well, mathāda kupkasang hi ishi church wui context li hi chālākda lei. Chieina hi eina sāsa kaji vang eina ajala hi ithum theme sāda khaleina. Redmond Derrick hoda British wui runner sākahai South Korea wui Olympic chili vāzanglaga yuikhavaida practice panglāk eina sālaga gold medal masamphangrarthuda. Next game, 1992 Barcelona, Spain li khangareo chiliva prize samphang phalungra da zingkum mati practice sārai da hānga. Laga atam hāngri chi ungshung atam tharan August 3, 1992 li okathuili select sālaga, themmeikap kaja, thakmeikap kaja, mi shini eina ngasoda 400 meters race hi compete kasāli zanga da hānga. Haokaphokli pangaina haoka, kala awui ningli achikumva ina yuiphalungra da asha haklāk eina zangyonga da hānga. Yonglaga finishing line ungshungkida 100 meters vātleilaga awui hamstring, Tangkhul tuili ina dictionary li yangakha aphei thingru da zangda lei. Ithumwui khaishangwui chili thingneiru matailāk kahaiya kathum zatda hānga. Chi akha zathaowa ji. Chieina zathaoda mayongpaithuda a hi pamzanghaowa. Ina khararchan chi pākhuina chiwui video la search sālaga khayang atam tharan leishilākda lei. Chieina, kha ana ngashanvālaga, 100 meters mang vātda khalei theilaga, ai, maungleida yongakha thāda, ila position liva thāda zangra da phei chi ngakhunlaga ana yang eina yonga. Kha ngashei ngai ngasheihaowa. Kongli zanglaga charuna kamida. Awui malung kharing chi hāngkhavai maleimana. Chieina kathālala medics bingna yongrālaga ali ngachonshok khavai sāya, kha ana khamhaowa. Kateibing shangshungki jihaira, kathālala a hi thāda struggle sāda lei. Atungshong gallery li pamda khaleiya mi akhana chitheilaga yongdai. Security bingna ali khamkhavai sāi, kha ana athumli namhailaga yongvai, yongvālaga mipā chili ana vākhangthotlaga awui yartui hili kasanga. Firstly, kongli zangda khalei chili ana vāhānga. Mipā chi khipākhala jiakha ashāvāna. Jim Derek na. Ashāvāna nao chili, naomayarali hānga, "Inao, na mayongpai phalungakha, sei, thāda thaolu," da hānga. Chieina nao china hānga, "Avā, i mangasāmmara, i vāshung phalungra." Chieina, "Chithāhairakha namang machimara, ini yongra," da nao chiwui pāng chi yartuili da kasailaga, ana support sālaga, ani khani yonga. Kateibingva finishing line li vāzanghaira. Kathālala, avāva eina nao chi charudalaga, avā china ngachonlaga, nao china phei akha chi ngakhunlaga zatda khalei chi yaruina theilaga, first kakhui, second, third pālila hailāklaga, 65,000 audience china nganingkalaga standing ovation mida hānga. Chieina nao chiwui thingneiru zatkahaiwui khangashei kachot china awui facial expression khayang atam tharan, kala ana finishing line chili yanglaga awui determination katonga khayang atam tharan charudai. Chieina ani position li mazangmana, kha aniwui atazang chi kupkasang samphanga. Khararchan hi pākhui atam tharan ithumwui shongza khangakhui kupkasang New Year li la theme sāhaokida share sākahai chi yaruina phaningungda leira. Aja ina hili teomeikha yangluishitlaga kala hāngkahai thāda church wui deacon bingna hi machuklaga hi eina theme sākha chāra ishi context li jihaokida. Okay. Hi machukluishitlaga aja ina point teomeikha atazang hili khayākada mathāda kupsangpai khavaiwui apong teomeikha machukngarumngai. Timothyli Paulna kahāng chi ithumli phaningung ngasakda lei. Timothywui 4 wui 6 eina azing chili pāda akha, iwui vanga ili shaothatki kaji atam nganailāk haira. Kala iwui kapang atam rāhaira. Ina kaphā khangarar chi ngarar haira. Yongki kaji chi yonghaira. Kala shitkasang chi ina mayonhaira. Chithang zimiksho khangaronga mashunwona, imangli maningla, kha leikashi eina ngasoda ali khangaraibing saikorali miki kaji, ali miki kaji khamashung khangarongwui wungkuihon china ili ngaraili. Da hithāda kapihailaga, arui ngathor hina focus sāngai pava, Timothyli mathālāk eina advice mihailaga, awui khanaowa shongza Paulna chithi kapihailaga ali masangluila pharshi sāhaowuine, sāda thaoki kajine. Chieina awui khanaowa hili Timothyli advice sāi chi sāhailaga, ana khi eina tākupsangda leikhala jiakha verse 10 chili, Demasna aruihonwui okathuili leishimeihaoda, ili chihohailaga Thessalonicali vāhaira da hānga. Thessalonica hi commercial centre na, okathui ringkaphā lumkhalao kachungkha samphangda khaleiya. China attractive sāmeihaoda, Paulna ningai khamā chi alungli tui hi hānglaga kupsangda lei. Mathāda kupsangsa jiakha, ithum apong kachungkha eina machukpaiya. Achonthangla teomeikha ithum machukngarumhaira. Kha arui ngathor hina mathāda kupsangsa jiakha, Varivarali thangthangwui mirinli khangashik, communion hi darkar sālāka. Ithumna kachāng kachida Holy Communion, Lord's Supper khuida lei. Kha chimang maningla, thang kachida Varivarali atam spend kasā hi, ithumwui seihā kasāla paiya, ithumwui devotion la paiya, Varivarali atam kakhui hi darkar sālāka. Chieina communion kaji eina Tangkhul tuili khangarum da hāngda lei. Khangashik. Demasna Paulwui eina lāchā thuikahai hi, khutakli, ai, i nali mangayurluimara, iva Thessalonicali vāhaora da zatthuikahai maningmana. Kha ngairon ngaironda, Varivarawui sāngasakngai chili, Varivarali communion khalei chi neglect sāmamanlaga, chiwui eina lāchāman lāchāmanlaga, lastly, Paulwui eina, awui mentor wui eina, i nali mangayurluimara, nawui thi mashurluimara, nali ngayur kazat hi ringkaphā masamphangmana. Chieina ringphākhamei, phasāna ningkachāng chili i vāhaora da kahāng hi slowly, slowly hi rākashokna. Chieina Paulna Demasli khi hāngda leikhala jiakha, okathui otli leishimeihaoda da hāngda lei. Ithum katonga hi leishisera. Ithum katonga hi kachikathā otli shitkasangala mashitkasangala leishisera. Demasva okathui otli leishimeikahaina. Kha Paulna Timothyli hāngda khalei, kala Paulwui chithi pākhayang atam tharan, nathumva Varivarali leishilu kaji hi hāngmi. Paul eina Timothywui letter hi leishilāka, nathumla pāyangserlu. Kala arui Demaswui khararchan hi tākazang atam tharan, Paul hina mentor na, Timothy hina, arui Demas hina awui mentor na. Ali train kasāna. Chieina mentor na atazang chi tacham taram eina kupkasang samphanga. Kala khamashung khangarongwui kuihon chi samphanga. Kha mentor pa hi Paulwui eina lāchā thuihailaga, khanuk thuihailaga, awui khararchan hi kathāda kupsanghaokhala kaji hi, Paulna ali remark sākahai, okathui otli leishimeihaida, Paul ili nothailaga Thessalonicali vāhaira da kahāng hiwui eina, Demaswui khararchan hi masamphangluimana. Masamphangluimana. Demasli khi shokhaokhala ithum matheimana. Naoda ning ngateikhuiakha ithum matheimana. Bible li khikha mazangmana. Kha awui last remark pava, Demas, in love with this present world, has deserted me. Iwui eina kapak thuihaira. Philemon wui 24 li pākhayang atam tharan, Paulna Timothy li kathāda address sākhala jiakha, a fellow worker, sakkharama, Mark, Aristarchus, kala Luke athumli, iwui sakharamabing da leishilāk eina, shitsanglāk eina address sāi. Chiwui address chili yangakha, Philemon li arui Paulna address sāda khalei katonga chi khayang atam tharan, Timothy was apparently a promising young man with a promising future. Mangāshong bright sālāk eina leida khaleiya, Paulwui mahut kashingki kaji thāda, shitsangpailāk kahaiya mi akha ngasāda lei. Kha arui hāngkahai thāda, awui khararchan pākhayang atam tharan, he did not make it to the end. A kakupshongva awui picture marātāluimana. Ishiwui church context li khayang atam tharan, 100% leida khaleiwui ngachaili mi shākha lei jiakha, 85 va youth na wa, khanuithotna. Kala chili shimpan kahaibing chila khayang atam tharan, chila 50 azingli leida khaleiya bingna kachungana, 50 atungli khalei hi 5% shukmang sāra. Ishi church va, hiwui context eina yangsi kaja atam tharan, Timothy kathāna wa. Promising sālāk eina, mirin hi carve out sāra da, phasā rinshongla, manglā rinshongla, mirin hi semkāra da, promising sālāk eina, Bangalore hili rātāda khaleiya mibingna wa. Chieina, Timothy wui khararchan hi pākhayang atam tharan, initially haokaphokli ala, ai, Paul li chieina tangdang yurvālaga chiwuina i yāmhaora machilākmana. Kha katang eina tangda ila kaphā rai chi ngararlaga kupsangra da shongza hi khangakhuina. Kha okathuiwui tekhamatei chi katei atam tharan, a chili leishimeihaoda, a chili shurthuihaowa. Khararnaobingla mirin khaksui mangasāmrang eina tangda, hikathāwui kasui hi rāpai. 78 kākahaina, I have fought a good fight machipaimana. Khanaowa khaksui marārang eina tangda kasui rāpai. Mirinwui testimony hi sāmakhaohaipai. Chieina ithum hiwui khangashar darkar sāi. Aja Timothy li shokda khalei chieina, ithum katongawui mirinli panglāk eina Varivarana matuimida lei. Bible pāmiwona pākahai thāda, okathuili maleishilu. Leishiser phalungra, Varivarawui leikashi chi mazangakha okathuina fill up sāphalungra, okathui leikashina. Chieina Varivarawui naongarā ithumbingliva Varivarana khi hāngkhala jiakha, Varivarali leishilu. Varivarali leishilu. Thangthangwui mirin hi Varivarali ngasoda, Varivarali kahaoda, Varivarali commune sālaga ringrumlu da hānga. Psalm 63 wui verse 1 chi pāyangakha, psalmist na Varivarali kayākha nganaida sāngarumkhala kaji chi ithumli teomeikha picture theingasaka. Chili ana kathāda hāngda lei, O Varivara, na iwui Varena. Khangatei meomali makhorummana. Awui mangāli okathui ot china, lannala, ngalā khamathānala, yaron khamathānala, kashāng kathem khangaram maningmana. Na iwui Varena. Ina nali phāi. Ana atam spend sāda khalei hi kateili spend masāmana, kha ali phāi, Varivarawui presence li zanrai. I manglāna nali ruzangda, kathai rukazang chi leihaoda, ana kathāda pāntam sāda lei. Katheng lamhāngli tara makhalei thāda i manglāna vānhaida nali phāi. Siwukli kazatbingna tarawui aman kasak theira. Chieina, zingam kasāli kazatbingna tarawui aman kasak theira. Ruzang kahaiyabingna khangateili focus masāmana, tara mangkhangaiwui kongra kali leikhala da, tang tara kali leikhala da phākazat hi athumwui kharinna. Chieina psalmist na hāngda khaleipa hi, O Varivara, na hi iwui Varena, ivang Vare katei maleiluimana, ina nali phāi. Kateili maphāmana, Varena eina nali phāya. Kala i manglāna nali rutsangda, kateng lamhāngli tara makhalei thāda i manglāna vānhaida nali phāya. Ithum kachungkhanala Vareli phāya. Chieina shitsanga, kachungkhana morning wui devotion atam, quiet time atam, any time of the day, ithum singkat leira, seihā sāda leira da shitsanga. Kha hili hāngda khaleipa hi, Psalmist na hāngda khaleipa hi, ithumwui khangachāwui seihā kasā chili thukmeida ranzanglaga, yang, ava, Vareli khangarum hi atam kashimang phaikashokpa maningla, awui mirin, tuimatui, khaksui, mikyan, chānhan lāhan, katonga hi Vareli shailaga mirin kharingwui amahāna. Varena ithumli thāda sāngasakngai. Ithumna Vareli kaphā hi, gari tholala Vareli phāpaiya, Vareli commune sāpaiya, laa nganālala Vareli commune sāpaiya, ithumna ngareolala Vareli commune sāpaiya, ithumna shimli pamsāpaiya. Khangareo chi atam tharan, Doctor Apam Vashumna US li pamlaga athum khangareo khavāli awui ngasotnao akhawui kasā khavā chi hāngthei chi phaningungda lei. Lawn tennis ngareo khavai athum vāi chi. Laga ningsanglāk eina ngareoda khalei atam tharan, shepshipa china, awui ngasotpa china, "Apam, i seihā sāngaihaira," da hānga chi. Ngareoda lei jang. Chieina i khangareo hi ngasāmhaoki da seihā sāthuihaowa chi. It sounds hilarious. Manungngai jang. Ishi badminton players tarākha zangda lei. Football player, yarsho liklik neo rāzangda lei. Ngareomanlaga, seihā sāngaira da kashok maleila. Huh? Ithumli seihā sāngaiwui atam hi ngavāda. Bible pāla paiya, om ning kayao tui zatla paiya, amu yangla pai, khararchan ithumli seihā sāngailāk kaji atam ngavāda. Chitharan atamli, chiwui opportunity chi yonsukhui darkar sāi. Seihā sāngaida khaung atam tharan, ai, hipa hi ngazekkhuilaga, ai, hipa hi kuphailaga sānaosei machilu. Khiwuivangla jiakha chiwui feeling chi marāchingmana. Seihā sāngaida khalei atam tharan nawui sāda khaleipa chi write down lu. Shepshipana sāda khalei hi practice hi mathālāk kahaina. Ilila, hikathā atam ngavai. Chieina ai, khaleilaga hi kuphailaga, athuikahaina sānaosei kaji atam tharan chiwui feeling chi shimānhaida seihā masāluingaimana. Chieina, ithumli Varivarana sāngasakngaiva. Ithumli Varivarana commune sāngasakngai. Ngareoda leila Varivarana, hey, nali chān ngazekngai kaji atam tharan khangatei katonga chi raithailaga Varivarali chānkharā hi Varivarawui ningyāng khaungna. Varivarali atam spend, Varivarali commune, ngayur kapam, sākharum, ringkharum atam tharan, ithum Varivarali, Varivarawui kasā khavā, ithum munmeida phaptāi. Ithum Facebook wui friends li share leira, chili kathei chi akhana. Kha mashā samphanglaga ngayur pamakhava kupmeida thei. Chithāda sāda Varivarali ngayur kapam atam tharan, Varivarana sāngasakngai chi hila te, Varivarana kakao chi hila te, Varivarana masāngasakngai chi hila te da ithumli phāmeida munmeida ithumli phaptāngasaka. Chieina, Varivarali thāda ngayur kapam atam tharan, thāda khamasaili, thāda ngayur kapam pa maningla, kha Varivara hili pamleida chān khangazek, tang, hi khamataiyana. Ithumwui faith exercise kasā hi khamataiyana. Ithum kachungkhana seihā kasā hi, thāda Varivara hi tānā khalei thāda ithum seihā sāda khuisangkha makhuisangla chang chila thāda ithum doubtful sālāk eina kasā atam vai. Kha Varivarali seihā kasā atam tharan, Varivarana iwui ngalemli pamda, ina ali petition hi khamina da khangazek thāda, shitsanglāk eina rālu jina. Chieina Varivarali khokharum atam tharan ithumli khorumda lei. Varivarali attention milu jina, Varivarali focus sālu jina. Choir bingna thānlaga laa sāda lei. Varivarali mangāli hailaga laa masāakha, ithum khanganābingla manganāphāmana. Kha athumna Varivarali yangkālaga laa kasā atam tharan, ithumlila ningkhamayung rāzanga. Ngaraichāda congregation nala, kumhei khayang thāda mayangpamhaila, kha worship atamna Varivarawui presence li nganingda leida, ithumna Varivarali yangkālaga laa kasā atam tharan, ithumwuili, ningli ringkaphā khamathān chi rāzanga. Chitharan atamli, Varivarana ithumwui khokharumli rāzangmilaga, ithumli Varivarawui leikashi, Varivarawui khamathā, Varivarawui tekhamatei, Varivarawui lukhamashan, ithumlila shānkhui ngasaklaga, ning mayung ngasaklaga, Varivarawui presence li kharāwui ringkaphā chi ithumli shānkhui ngasaka. Chieina hithākha, ina kahāng Khokharumlaowui 168 chi ithumli remind sāda lei. Nawui shim eina shoknanai na seihā sākhuila? I khamataiyana. Seihā masākhuila, ithumna phasāwui ning phaning eina kharā atam tharan hili rālala, ithum hili chukru zangra. Hili pampamlaga, nawui ningva, iwui ningva rāli yaozatlaga, ningot sāzatlaga, kameo sāra. Varivarawui kapen maleimana. Kha aja Varivarali kharumshimli vāki kajina kaji hi, ithumwui ningli tipsanghailaga, ning kakharik chi alungli, ya Varivara shongfali mi samkaphangabinglila sokhami ngasākhavai, kala Mosesna Mount Sinaili nali ngayur kapam atam tharan, nali ngayur pamhaokada awui mai kahor chi, awui tekhamatei chi, yang Moseswui maila kahor thāda, Varivara iwui maila nana hormida, ili kathei samkaphang kachivalila sokhami ngasākhavai, Varivarana somilu. Iwui ningai chānhan lāhan eina khipālikhala morei masākhavai kha sokhami ngasākhavai da, chikathāwui ning kakharik chi alungli, Varivarali ithum seihā sākhuilaga, zangkharā atam tharan, ithum sokhami ngasālāka. Varivarali commune kasā atam tharan, Varivarali ithumwui khangashei kachot chili ithum express sāya, ringkaphā khamathānla express sāya, ithumwui kakahaola express sāya, Varivarana ithumli Varivarawui tui chieina seihā kasā atam tharan ithumli Varivarana ngahānkāmida, chithāda two-way traffic eina ithum Varivarali commune sāya. Kala hithāda Varivarali ngayur kapam atam tharan, inao nali ina hi sāngasakngai, hi masāngasakngaimana kaji chi Varivarana ithumli tammi. Chieina, ithumwui otva khikhala jiakha, chaona, long kazata, kongrāra, ningkachāng thāda, i manglānala nali ningchānga, O Varivara kajiwui seihā hi, ithumna chikathāwui spirit zanglaga, Varivarali commune kasā atam tharan, Varivarawui ningyāng khaung chili lei chi ithum mamalaiyasa. Psalmist wui lairik hi pākhayang atam tharan, Varivarali zangkhangazek manga. Masot khamila zangda lei. Kala awui khangashei kachotla, Varivarali rāngavā katāla zangda lei. Kala marakhali pātākha, awui ning kachot chila, Varivara hi kachotda leilaga, where are you? Khisāda namai iwui eina thumhaokhala, na kali vāhaokhala, I feel so empty. Yang, da Varivarali awui frustration chila pai, awui loneliness la pai, phongkashok chila, ithumli zang thāda tamchitheilākda lei. Chieina Psalm wui lairik kapā atam tharan, Psalmist na Varivarali kathāda sakrumkhala, ringrumkhala kaji hi ithumli mathālāk eina tammida lei. Kala Varivarana hithāda zangkharā atam tharan, Varivarana ithumli mirin hi kathāda navigate sāra, mirin hi kathāda shongza ngakhuirakhala chila Varivarana ithumli tammilākda lei. Mathāda mirin shongza khangakhui kupsangsa jiakha, leikashiyabing, hithāda Varivarali ngayur kapam, khararchan kasā hi ithum kahop lungra. Yarui kazip hi, Varivarawui shimli, ashangva zangkharā hili, ithum kakahao leiphalungra. Hi maleiakha, nawui manglārin thida lei kaji hi, china proof na. Kha hikathāli kazangabing hina, iwui khangazan khavāt leisālala, ithumwui ashangva hiva, body of Christ hiva, mei kasā kathāna. Hungbing eina chuida khalei, mei ngatngatda chuida khalei chi, maithā kaji khuishoklaga ngateida haiakhava, amang lasting masāpaimana. Kha mithaoki kaja maithā chila khuilaga chuida khalei chili, chiya Khristawui shimkhur chili rākazang atam tharan, chila chuikāluiki samphanga. Chieina ithum ashangva kazip khangarum darkar sāya kaji hi, hiwui vang einana. Ithum akhamang manganingpaimana. Tang, akhamang shimli pamlaga, thāda lecture nganālaga, YouTube li thāda chieina Varivarali masotmira ji, solo Christian mangavāmana, solo believers mangavāmana, Varivarawui dictionary li. Kha corporate, Chiwui vang eina Varivarana ashangva da zangda khalei chi chiwui vangna. Kakhaneli, Varivarana ithumli khi sāngasakngai khala jiakha, ithum khalattali preaching sāngasakngai jiwo. Kala ithum khalatta preaching kasāmang maningla, ithumli shirshan hailaga chiwui reflection chieina makaphā chilila shirshan ngasakngai jiwo. Iwui experience li ina hithāda phaningkhui. Atazang chi mathāda vāzangsā jiakha hila khamataiya akhana. I khalattali preaching kasā hi kathāda darkar sākhala jiakha ithum mikumo hi maringphāchingmana. Kakhanang sikafu atamna ngavaiya, ning kateo, ning kakatat, malung khavāt atamna ngavālāka. Hikathā atam hili ithum makaphā chili haklāk eina chaka mihaowa. Hikathā atam hili negative na puikahai atam tharan khamathā mashokluimana. Chānhan nāhanla paiya, otsakla paiya, mikyanla paiya, khamathā mashokluimana. Chiwui vang eina psalmist na, na khalattali preaching sālu. Khiwuivang khala jiakha psalmist nala Psalm number 42:5 li, khisāda sifu khala imanglā? Why are you downcast, O my soul? Khisāda sifu khala imanglā? Khisāda ining chingri mahaimakhala? A khalatta lecture kasāna chang. Varivarawui naomayara, Varivarawui naomayarana jilaga, na hithāda sifurem eina pampaila? Na hithāda ning teolaga pampaila? Na hithāda chakru zanglaga pampaila? Khisāda sifu khala imanglā? Hi darkar sāiwa. Ithum khalatta lecture kasā hi. Kathā nathum ringphāchingka, marakhaliva ning teo. Ning kateo atam tharan mirror li yanglaga, ang? Kathanglu. Ang? Nawui aming sanglaga khisāda sifu khala? Varivarana ithumli sikafu mirin mila? Philippian li kapā atam tharan, ringphālu under any circumstances, rejoice, and I say again, rejoice. Ringphālu jiakha ithumna sifurem eina kapam hi masāpaimana. Chieina sikafu atam tharan, ning kachot, ning makashok atam tharan, ithumli Varivarana khi sāngasakngai khala jiakha, na khalatta lecture sālu ji. Mibingmangli lecture kasā maningla, na khalatta lecture sālu ji. Hi mathālāk kahaiya akhana da khuiya. Chieina ila marak marakli, ning kachot atam tharan, ning kateo atam tharan, tuktuklaga, khavai tuktuklaga, ta table li shillaga ya, hi i maningmana. This is not me, this is not me. Laga Varivarali, chang, Varivarawui naona hithā matharanna da, shitkasang masangkakhui atam vai. Masangkakhui atam tharan, nali sifu ngasakda khalei pa chili kathanglu jiwa, hi khamataiyana, chang. Chieina Jishu Khristanala, Peterna awui otram khangatha̱li hapching chiwui vang eina, ina Peter masāngaimeithui jiakha atam chi hira da khui, chang. "Get behind me, Satan." Chang, Peterli yanglaga, mai Peterli kahāng maningla Chipeeli kahāngna. Kha Chipeewui instrument chi Peterna sāhaoda. Chieina Matthew 16:23 li pāyangakha, Jishu Khristana Peterli ngareivāda hānga, "Iwui khanukshong unghaolu, Satan." Peterli yanglaga hāngda khaleida. Na ili shekakhudana. Kaja na Varewui shong maningla mikumowui shong lei. Peterna makaphā chili accommodate sākahai vang eina ali address kasāna chang. Hi darkar sāiwa. Varivarawui shitkasang, Varivarali commune sālaga, Varivarawui sokhami mayākhui kahai atam tharan, shitkasang masangkhui kahai atam tharan, nali ning teokhangasak apa chili, "Hey, you, Satan." Hi darkar sāiwa. Ina ngayāshong marakhali sermon kathā ngarān ot sā, iva huida pi. Thakta mapimana. Pung akha katā atam tharan, Chipee hi pung akha katāli zatwa. Kathā pung akha katā atam tharan fu kachap mashānthum. Aram tālākla fu hi khong phaphālaga thāda street talk hi thāda chaplaga thāda chang. Nganāringhaida ngayāshongva. Chieina i office li pamlaga nganāringna nganākhui, marakhali petrol pump sā jiakha, chair chi window shong ngareishoklaga ina kathang hi chang, Chipee chili chang, makaphā Pha makhayā chang. Ngashun hi Varivarana ot sākhavai kasemna, ngayā hi ngasāmkhuikhavai kasemna. Chieina ngasāmda khalei atam tharan, hithāda mayangsālāklu. Nawui apam maningmana. Chieina hiwui locality hi, Jishu Khristawui mingli proclaim sāda lei, claim sāda lei, nawui apam maningmana, thuihaolu. Ina katanga, kala Varivarali seihā sāi. Varivarawui kazingrao chi, Jehoram hithāda, hi makaphāna hili marching sāda khalei hi, Varivarana hi check rāsāmilu. Nawui kazingrao china hili rāzatmilaga, shongfa khare katonga hi nana zatmilaga, makaphāna jaga khuida khalei katonga hi nana kathang shokmilu da. Ina akhon shoklaga thāda seihā sāi. Varivarana lumashanmi. Thāda seihā kasā atam tharan fa chi thāda pamdala thāda yup sāda zanglaga chingri hao. Chikathā atam ngavālāka. Varivarali ningkashi masotmi. Chieina, Varivarawui, ithum mirin hi mathāda kupsang sā jiakha, ithum khalattala khamatui hi darkar sāda leiwa, ithum khalattala lecture kasā hi, mimangli tamthei atam tharan iwui matheithuda. Chieina marakhaliva iwuila ngayo yanglaga, ilila tamthei hi darkar sāiwa. Kala chiwui shitkasang masangkhui kahai atam tharan, ithumli atam kachida yangsāda khalei pa chilila, kakathang darkar sāi. Hi iva thāda i kashapchāngli thāda practice sāyangda lei. Kakathumali, Varivarali zangda ithumwui mirin hi living sacrifice sāda kharing hi khamataiya khalāka. Chieina Paulna hipa hi panglāk eina Romans 12:1 li, "I appeal to you, therefore, brothers, by the mercies of God, to present your bodies as a living sacrifice, holy and acceptable to God, which is your spiritual worship." Chiwui vang eina iva naongarā, Varena ithumli tarākha lumashan khamiwui vang, ina nathumli hili poli kaja, khalatta Vareli ringchikat sāda chikatlu. Otram khangatuli tharchikatta ali ningyāng ungngasaklu. Hi nana chikat khangayiya, khamashunga khokharum chilāka da hānga. Varivarana living sacrifice hi ithumli demand sāi. Ithumwui mirin hi mashungda kharing hi Varivarana kahaowa. Khiwuivangla jiakha, ana sacrifice hi Old Testament wui concept chieina, practice sāda khalei chieina khuilaga kahāngna. Leviticus li, Old Testament li, athumna Vareli kathāda phuphayā, athumna sākhani phuphayā da hānga, akhapa chiva katonga chuitālaga, chuitālaga chiwui angnam chi kazingramli kāngasaka da hānga, akhava teomeikha riktālaga chi khuishoklaga chi pāngmonbing kala chiwui otram ngathāda khaleibing chili mishai da hānga. Chieina Paulna hili stress sāda khalei pava, ngatholla ngazinla riktai ji. Khiwuivang continually da sanghaokhala jiakha Leviticus 6:13, Hebrew 10:1 chi pākha chiwui idea samphangra. Akashida phukaphayā chimang maningla, kha rikkatā hi continuous wui present tense eina hāngda lei. Khiwuivangkhala jiakha mikumo ithumwui memory power hi shulāka. Aja, Varivarawui vang sāra jihailaga, akhamava khanuk thuikahai. Chiwui vang eina Varivarana walk the talk sākahai vang eina, nathum living sacrifice chi continuously ili ringchikatlu. Hi ina ningkachāng kho. Nathum ili thāda hunakha, palongruk long thāda ngaphaoda leilaga, kazingrot leilaga, Varivarawui vang sāra da, chang, chikathailaga, khalei chieina iwui eina lā zathuikahai chi i chi maningchāngmana. Chiwui vang eina, Varivarana ningkachāng pava, steady sāngasakngai, chang? Steady sāngasakngai. Atam kachida Varivarali zanglaga kharinga mirin sāngasakngai. Thingphang china arongli khangashikhui khararchan, ithumna gospel li kapā samphanga. Khiwuivangkhala jiakha continuously support chi masamphangakha aphang chi ngahuihaora. Chiwui vang eina abide kazang darkar sāi. Chang? Chieina ithumna khi sārakhala? Ithumwui mirin hi atam kachida psalmist thāda, "Search me, O God, and know my heart, and try me, and know my thoughts, Ithumwui mirin hi Varivarā nana phārimilu. Phākhare mang maningla Varivarā nana check sāmilu. Iwui ningli nana makapen zanglaga chila nana khuishokmihaolu. Mikumo akha sāhaida ithum total surrender hi ithum sakte. 99 mihaisālala 1% mang chiva soft corner eina kahai ithum tarākha zangde. Ya? Chieina hili psalmist na hāngda khaleipava, chi chila Varivarā nana phākacheomilaga chila nana sāmathāmihaolu. Iwui wuklung ning yangtong nana theimilu. Iwuili makaphā makhayāwui ning phaning zangda leiakha, chila Varivarā nana sāmathāmida, ili, iwui mirin hina mibing kateili somi ngasāngasaklu da hānga. Chikathāwui ningkakrik mirin chi maleiakha, ringthar chikat chi maleiakha, ithumna ithumwui Varivarāna mikahaiya phasā hi ithumna care mathāda makhuitheiakha, Varivarāna ithumli mapenpaimana. Chiwui vang eina, ithum khalatta ningkharikda mahaiakha, kathāda ithumna kateibingli somi ngasāhaora? Phasāwui shongla china, chiwui vang eina phasāli ithum kachungkhana city li kapambingna, health la aware sālaga, ithumna gym la hit sāya, khangareola paiya, ithumna kashak kazāla paiya, care sālāk eina zāda khalei ithum kachungkha zangpapama. Hili hāngda khaleipava, phasā mang maningla, manglāla, chithāda nana phasāli care khuithāda nana khuilu. Chi mathāakha, nawui eina somi mangasāpaimana. Phasā ngazanda khalei, kazāda khalei, atam kachida ngahuilaga leida khaleipa china kathāda society li service miura? Mipaimana. Manglāli sheishuda khaleipa china kathāda society li contribution miura? Varivarāwui wungram semkali kathāda sharuk khuiura? Makhuipaimana. Chieina kateibing vang somi ngasāsa jiakha, ithum manglārinla somi, fit sāda kahai hi darkar sāi. Virginia wui, Northern Virginia wui khararchan kachangkhat shokkahaiya khararchanna. Chālaga mi akha hi kong makānkhavai, awo kasārnao akha hi West Northern Virginia li sikachāng atam, kong chi hakhaoda, a hi makānrarthuda, awui otrom chi phunglaga, kong chi cross sākhavai sāi kha hakhaoda makānrarthuda, pheina makānrarthuda, sigui katongbing chili rākānkhavai. Ya, chikathā mi rāsik chi chongda kahaola kapam atam tharan, zimik zangnanai huikahai atam tharan, shipaiwui platoon akha rārāsāda hānga. Achālakhava sigui hi khamataiya transport na. Chieina shipai kachungkha sigui thaorāda khalei theilaga, awo kasārpa hina ngashan yanglaga, awui ningli ringphāhaowa. Ya, i mathimara. Kathai rukazang khavān laga i hi makānkā kajiva i ngayā hili kasikha thiphalunghaora da ana honda khalei atam tharan, shipai kachungkha rāda khalei theilaga awui ningli ringkaphā kachungkha samphanga. Chieina athumna rānganai kaji atam tharan, ana shipaipa chili yangkahai, kha ili phungkāmilu da mahāngmana. Kakhane chilila yangkahai, mahāngmana. Kakathuma, khamate, kānthui mamān, kānthui mamān, last rider mang da haowa. Chieina ana ali yangkā kaji atam tharan, "Sir, i makānkārarthuwa. Chieina ili sāpai kha khalumashanmida ili nawui siguili kaphungkāmilu sai," da kahāng atam tharan, sigui kathaopa china, "Ya, kālu awo, kālu," da hānga. Kha awo chi siknahao, awui otrom chi khanglaga makatongrar chi theilaga, sigui kathaopa china awui sigui eina yongtālaga, awo chili hāngkahai, kachipamma. Kala chiwui thili awui otrom chila kasangmi. Makui nen eina leida khalei phasā chi awui khanukli phasāli ngashik ngasaklaga ana lumngasaka, laga ana ninglumlāk eina thānkāmi. Awona kali pamla china, "Inao, hiwui eina kilometer 2 shukha vālaga ili pamma," ai da ina vāthāmi kida, awui apam eina tangda vāthāmi. Chieina awo china, "Ningshinaira kho, Varena somiranu," da hānga. Eina, "Ai, ringphāi nali thāda otram khangatha," da ala zatthuihaowa. Zatlaga khavālaga awui ningli, "Yo," da awopa hina iwui mangāli shipai kachungkha cross sāhaira, sigui thaolaga, athumli phungkāmilu da mahānglākla, Ili kahāng hi, to kathai chili zangda awui ningli vāzā chieina, ana ai hi awung ngahānlākra da, ngareikhuilaga to tunglaga, avā akha ngahānhaoga, khikhala ina. Iwui mangāli shipai kachungkha cross sāhaira. Athumli phungkāmilu da mahānglākla, ili nana phungkāmilu da kahāng hi, khiwuivang lei theinghaihaowa chiwui vang eina, inao rāpamlu ina hāngga, rāpamlu. I kasārnaona, mirinwui kashok kazang kachungkha theirākahaiya mina. Chieina i makānkākha i thira kaji thei. Nathum rāda khalei theilaga i ringphālāka. Kha ina shipai kharepā chili ina azakli yangkāya. Awui mikli lukhamashan matheimana. Ina hānglala ana phungkāmiki kajiwui mayāki kajiwui azak ningai matheimana. Chieina hānglala makānnamara da ina makahāngna. Kakhaneli yangkāya, ngarai kaja, kakathuma ngarai kaja. Kha inao nali yangkā atam tharan, nawui azakli lukhamashan thei. Nawui azak khayang atam tharan, iwui ningli, ya, naoli hāngakha, ana ili phungkāmira chiwui ningkhalum chi rāzangngasaka. Chieina nali khangachee maleila nali kahāngna da hānga. Yo, chithāla, ringphānaira, ningshinaira ko da awo china ali somida, da thuihaowa. Iwui mirinli, chikathā privilege samphangakha, i kali kali mapham samphanglapai, neglect masākhavai i sāra da, awui determination akha leilaga zatthuihaowa. Chieina mipā chi khipākhala jiakha, America wui third President Thomas Jefferson na. Awowui sokhami khuiphunglaga, a US wui President kasā samphanga. Ishi ngarā, aja ithumwui azak yanglaga, chihānkapai maleila. Ajawui thot hi, even pastor eina tangda, cho, ikato, izavu, nana kasāmilu cho jilala, ai, ojā i maphāmara, masārarmara, kachi atam. Ya? Hithāda atamli, ithumwui atazang chi mathāda kupsangraka, kathāda kupsangrakhala jipa chi reflect sāngasakngai. Reflect sāngasakngai. Aja pastor na, Varivarāwui mahut eina pamlaga, Varivarāwui akhon sāda leikashi ramnaobing, Varivarāwui appointment na Sunday ngathor hi, church rākāmilu. Iwui vang maningmana, nawui vangna, nawui shimkhurwui vangna, nawui phasāwui manglārin shongzang khuida khalei mathāda kupsangkhavai vang, nawui vangna. Chilala, ithum natingkahai atam, hithākha, ithumwui shongza khangakhui hi mathāda kupsangraka, makupsangrakhala jipa chi reflect sāngasakngai. Demas li kahāng, okathui otli leishimeihaoda, ili nothailaga zatthuihaira. Awui mentor Paul, chiwui hapta chili, ali sāda thaoki kajina, mathāda ringphāda, ninglumda, mikmi vālaga, ya, Demas, iwui care li leilaga na khisāda chithāda, akhama shimānhaoki kaji ot chili, partaoki kaji ot chili, thangngayā kha enjoy sālaga ngathor chimik kharā atam tharan, ningai maki chili, na khiwuivang eina chili chongkhamei thāda na chili ngahomthuihaolu, ya, ningai khama. Paul chāruda leira. Ningai khamawui chithina. Ningai khamawui chithina. Aja ithumli remind sāda lei. Ithumli remind sāda lei. Ithum hi mamalaipaimana. Chieina, khamateli kala lastly, ithum shongza khamkhui hi mathāda kupsangsa jiakha, Varivarāwui kaphā khamashung chili atam kachidang yokhayang darkar sāi. Khiwuivang khala jiakha okathuili ngashan khayang atam tharan ninglumkapai maleimana. Okathuiwui shokda khalei international wui geopolitics ngareoda khalei katonga hi khayang atam tharan ngachee ngachamlāk kahaiya, khi rāra khi shokra makatheiya, kala kharewui marānbingna da hāngkahaibingna, hāngkahai katonga chi thāda khayang atam tharan 2026 hiva, it's a very scary year. Ngachee ngachamlāk kahaiya, okathuili khi shoknila makatheiya, zingkum lāngla sāda lei. Kha ithum chili shitsang chi pāningna ithumva Varivarā leihaoda, Jishu Khristana kathili phanai sāli ringshok haoda, "Because he live, I can face tomorrow." Chi ithumwui kachihānna. Prediction hi shongwui chi akhana, kha ithum pava Jishu pali khayang hi khamataina. Chieina Jishu Khristali khayang atam tharan, ithumwui circumstances, unwanted circumstances kayākha ithum samphangsālala, ithum ning chingri kahai samphangra. Okathui hi achuva pung apālāk kahaiya okathuili okthuida lei. Genesis chapter 45 li pākhayang atam tharan, Josephli achina ngarāna Egypt li yorsanghaowa. Khararchan chi fast forward sālaga, Josephna naoda akhava sākahai atam tharan, ana khi hāngkhala jiakha, ngachee ngachamda khaleiya amei ngarā china ngarābing chili, "It was not you who sent me here, but God." Nathumna maningmana. Kha Varivarana ili apam hili, awui plan chi alungli kachipamli chi okharāna da hānga. "You meant evil against me, but God meant it for good." Genesis 50 wui 20 li. Nathumna ili chakasi sāra da sāna, kha Varivarana iwui vang phākhavai ngarānmihaisai da. Chieina, Varivaranava ithumli kaphā ngarānmichingda lei kajipa hi ithum mamalaiyasa. Okathuinava ithumli ngakhunta khavai sāra. Okathuinava ithumli kuitungli kanaikhuilaga awui ot chi ungshung khavai sāra agenda chi, kha hitharan atamli Varivarana ithumli khi hāngkhala jiakha, Varivarali yanglu. Varivarali yanglu. Chi maningakha na ngachang zathaora ko. Varivarali yanglu. Shokda khalei otshot saikorawui vang ningkashi milu. "Give thanks in all circumstances, for this is the will of God in Christ Jesus for you." Varivarali ningkashi milu, Varivarali, ya. Hi ithum faith exercise masāakha mararmana. Shitkasang kateonao mang sālala, chi exercise masāakha mararmana. Kha chi exercise kasā atam tharan, Romans 8 wui 28 chi, shitkasangabingva shokda khalei katonga hi phākhavai leisai chi, blessing in disguise hi nawui year, iwui year ngasai. Chiwui vang eina, ithumli Psalmist na chapter, number 55 li khi hānglikhala jiakha, hi nathum Psalm number 55 hi ungpai yangselu. Hili ithumna shongza ngakhuida khaleili tamshukpai kachungkha zangda lei. Psalmist na khi hāngkhala jiakha, okathuiwui, Solomon awui naomayarana ali challenge thuikasāwui, yang, ali sāthatkhavai kasāwui, awui wungpamkhong thuikhangapaiwui, chiwui vang eina yamzatda khalei. Mikumo hi yangkashibingna ithumli rai rākatā chiva, we can face it. Kha inner circle na, leishilāk kahai yangngasotnaona sāngarumda khaleibingna, hithāda naongarābingna, shimkhurbingna hithāda kasā atam tharan chotlāka. Chotlāka. Davidna hikathā kachot atam tharan, awui phaningsangkhavai makhalei atam tharan, ana khi hāngkhala jiakha, "I ava, ili nashu thāda angachang kasāsi kaja, ina yongthuihaida chingri angasām haora." Reality a base masāthura awui hi. Fantasy, fantasize kasāna. Kha leida khalei katonga yanglaga, ningli maringphārarthuda, ya, apam hiwui eina chang, suffocate sāda khaleiwui eina, nashu thāda angachang kasā kaja khangatei apam akha leivang kasāna kachingri eina apam haora kaji hi awui kachihānna. Kha Varivarali katheiya naomayara kasāda, aching chili pākatā, verse 16 li pākatā atam tharanva, shitkasang masangkhuilaga, ana khi hāngkhala jiakha, "Kha ina Vareli ngakaowa, kala Prohona ili huimira." Proholi yangkakā atam tharan, positive sālāk kahaiya ning phaning chi ali ungzang ngasaklaga, nashuwui angachang china maningmana. Kha Varivarali, Varivarana khamiya khalangwui angachang pa china khamataiyana da phaningkhui ngasaklaga, Varivarali awui mik chi focus sāngasaka. Chieina, verse 22 li, ana shitkasangabingli khi katomsangda hāngkhala jiakha, "Nawui otphun Vareli ngavātālu, ana yangmira." Practical sālāk kahaiya, na ya. Chieina, ithumli Varivarana hithāda sāngasakngaida khalei atam tharan, ithum sākhavai sāsa. Athang haokaphokli hāngkahai Redmond Derrick na race yonglaga, awui phei sāzakahaiwui khararchan chi reflect sāngaiya. Asha haklāk eina leisai. okathuiwui champion tāra da, ya? Toppers tāra da, gold medalist tāra da, haklāk eina leikasā chi maphaningsālākla, awui apheiwui athing leira zakahai atam tharan, awui dream katonga chi meikhut thāda vaporize sāhaowa, shimānhaowa, ya. Kha ya thālala finishing line li da ana hashim marimda, medical bingna ali ngachonki kharā atam tharan, no, i finishing line chili mavākha masāpaimana. Ya atam tharan ashāvāna gallery wui eina yangdalaga, yongdalaga, inao, avā leidalei, come on. Yaruili khangkhuilaga finishing line li kavā thāda, ithumwui khangashei kachot kayākha samphang sālala, ithumna Varivarali focus sālaga kazat atam tharan, kathili phainai sailaga ringshoklui kahaiya Varivarawui yapāngli pamda khaleiya anaomayara Jishu Khrista hina ithumli yangdalaga, chithāda khangachon poda khaleiya, khangachon kahaoda khaleiya mibing chili tālaga, rālu inaomayara, iwuili rāngavātālu, ina phungmira, ina ngachonra da Jishu Khristana hāngda khalei chi ithumli phaningung ngasakdalei. Chiwui vang eina, leishi ishi ngarābing, aja kumdar haophok atam tharan, ithum Varivarali phaningungsa, mamalaisa, zingkum haophok haira kho, khare hapta kho, mathāda kupsangsa jiakha, zingkum hi mathāda kupsangsa, Bangalore li kapam hi mathāda chapter close sāsa, kala nawui mirin mathāda kupsangsa jiakha, hāngkahai phaningunglaga, Varivarali zangda mirin ringsa, Demas thāda ngareithuikahai atam tharan, yo, Bangalore liva aja active sālāk eina zatsaisa kho, kali vāhaokhala aja hina thuihailaga mashāthuiwo da. Demaswui thāda nawui khararchan da erase sākahaiya atam rāpai. Chiwui vang eina, ithum katonga ningkakrik chalungli, Varivarali shailaga shongza ngakhuisa, chithākha Varivarana ithumli thanmida, ava haokaphokna, ava kupkasangna. Chiwui vang eina ithumna chikathāwui shitkasang chalungli shongza khangakhui atam tharan, ithumwui mirin, zingkum hila ithum kayākha lāk eina ngatangkhuira. Bangalore li ithum atam tāhaoda shim ungra kaji atam tharan ithum kuikhanglaga ungra. Kala nawui mirin atam rāhaoda Varivarana nali kaho atam tharan, Varivara, nawuili rārada lei kho, ot manga kupsanghaira da ithum kayākha lāk eina vāshapra. Chikathā mipho ava khavai sāsa kaji hi yaokahomawui kakahao nathumli phongkashokna, shākhuikahai manglā saikorali Varivarana somiranu. Amen.